Добрый вечер всем. Тутбай ТВ и белорусский портал Тутбай рады приветствовать всех, кто пришел сегодня на колядное споткание с любимым многими спеваком Змитром Войцюшкевичем. Я вітаю всіх, хто глядзіць цяпер онлайн-трансляцію, і спадзяюся, што гэты вечар будзе для ўсіх аднолькава утульным, прыемным і цікавым. І, уласна кажучы, рада я запрасіць сюды Змітра, творца. Абяцаюць, што пры канцы імпрэзы можна будзе прыдбаць сабе любімыя кружэлкі. Але з гэтымі пытаннямі пазней, відаць, ну, пасля імпрэзы, уласна кажучы, іх і падымем. З калядамі, Змітеры, перадаю вам мікрафон. Дзякую вялікі. Прывітанне, сябры, дзяты, музыкаў мала. Вось такая магчымасць унікальная, я лічу, таму што не так часта на радзіме, і я ўжо гэты год так больш там, чым тут, хаця і ну, у Мінску просто не так шмат, а ну, по Беларусі яшчэ дзе-нідзе можна выступіць. Ну, гэты мікрафон тут як бы только так для трансляцыі, так што мне і так чуваць. Я не ведаю, ці сённяшні вечар будзе аж такі прыемны. Ведаеце, можа, мяне папрэ ў іншы бок. Я б хацеў бы сёння пачаць з прэм'еры. І, звычайна, як гэта на прэм'ерах робіцца, я бы хацеў бы ну, пачаць і ось расказаць пра вершы. Магчыма, мы правілі б сёння дыскусію наконт гэтага верша. Ён такі, ну, от, які вы зараз пачуеце. Сёгу пачаць. Ну, добре, прэм'ера, значыць прэм'ера. Верш напісаў Владзімір Некляеў па маёй просьбе. Я, граючы на саксафоне, прыдумаў нейкую там мелодыю, так званую рыбу. Ось, ну і натуральна, што я яму патэлефанаваў, папрасіў, напішыце мне тэкст вітальны. Тому что у меня звучайно тексты, ну, апошняя песня, бывайте здоровы, как бы уже там все зразумело. Там. А вот привитание, як житё, там мы б хотели бы вас тут не так порадовать, такого текста не было. Ну и я чакал в этот текст. И як заўсёды, як бывает часто с вершами, что думаешь одно, видать, пишется нечто иншее. Вот Владимир Прокопович написал вот такую некую свою иншую песню. Вось, яна называецца «Ты залаты». Я вот хожу с этой песней уже другі дзень, і яна еще нідзе не гучала, і думаю, што ж за герой вось гэтага верша, вот які ў яго характар. Я сабе так, ну так па-станіслаўскаму ўжо, каб ўжо так сур'ёзна, вот, што там у яго, кім ён быў, да, гэта верша, які ў яго мары, Новы год, ці там от. І, ну, пакуль што досыць такі спорны вобраз нараджаецца. Заходзьце, так, мы тут пра прэм'еру песні, так што вы не спазніліся. Нават ты, хто спазняцца, пачуюць прэм'еру песні напрыканцы канцэрта. Магчыма, у вас з'явіцца пытанне, у жаночай часткі аўдыторыі напэўна з'явіцца пытанне, таму што гэта песня, ну, канкрэтна такая, ось такая, ну, мужланская, не сказаў бы, ну, ось такая некая такая мара навагодняя мужыка, бува час ад часу, яму хочацца загуляць, загудзець, вось. Ну, і вось, і ён такі беларус, такі небагаты. Ось такі, от, ён так само, як от каже Стефан Еріксон, відаць, без веры у сябе, от такі от, от у яго неяк так не ўсё заўсёды атрымліваецца, але марыць яму не забаронена. Таким чином, я паспрабую зараз выканаць эту песню, а пасля ось гаварыць не будзем, я думаю, што я і так шмат размаўляю ну, час канцэрту. «Ты залаты». Все як золотое, нібы у кожнага ў гародзе мак, а
А в моїм житті все не такое. А в моїм житті все не так. Я такий бідний, як той грош медний, ні святий, ні крутий. Але мені тая, що мене кохає, каже ти золотий. У сусіда видра молодая, а йон футра з норки йой купив. А моя ніколи не питає, з ким гуляв і скільки я пропив. Я такий бідний, ніби грош мідний, я зусім не крутий, але мені тає, що мене кохає, каже ти золоте. Мой сусід пилу такую має, то дуби йой можна пілавать. А моя ніколи не питає, де я сьогодні буду ночавать. Я такий бідний, ніби грош медний, я зусім не крутий, але мені питає, що мене кохає, каже ти золотий. Ось така у мене цариця, і другой такой нема де взять. Як з такого гора щастя не напиться, з радості такой не загулять. Я такий бідний, ніби грош мідний, я зусім не крутий, але мені тає, що мене кохає, каже ти золотий. Я такий бідний, ніби грош медний, я зусім не крутий, але мені тає, що мене кохає, каже ти золотий. Ну, коли у вас є, все ж таки, будуть питання ось по цим антифеміністичним вірші, то ми можемо поговорити. Коли, звичайно, в програмі прем'єра пісні вірш читає поет, ну, я можу сам ще раз для у вас і для усієї аудиторії, тому що, ось, я сподіваюся, коли-небудь гэту пісню будуть сприймати як жартаўлівую, як мару любого беларускага мужчыну. Ну хто ж яму дасць загуляць? Хто ж яму нармальная жонка, калі яна царыца, яна ніколі не дазволіць яму ні напіцца, ні адарвацца. Просто ось такая дыктатура ў сям'і. Я прочитаю, ну і пасля пачнем наш канцэрт, а гэтай пісні мы ўсё ж такі нейкім чынам будзем заканчваць, ну ось такую нашу сустрэчу. У людзей жыццё як залатое. Ніби у кожного у городі мак, а у моїм житті все не тоє, а у моїм житті все не так, таки бідак. Я такий бідний, як той грош медний, ні святий, ні крутий, але мені тає, що мене кохає, каже ти, Димон, золотий. У сусіда видра молодая, а йон футра з норки йой купив, а моя ніколи не питає, з ким гуляв і кольки я пропив. Мой сусід пілу такую має, що дуби йой можна пілавать, а моя ніколи не питає, ці я сьогодні буду ночавать. Ось така у мене цариця. І другой такой нема ніде взять. Як з такого щастя не напіться, з радості такой не загулять. Я такий бідний, як той грош медний. Такий от кокетливий білоруський мужчина. Ну, характер його все-таки. Ні святий, ні крутий, але мені тая, що мене кохає, каже ти золотий. Добрий вечір. Ну, покольки свят, я усіх віншую з надыходячими, і вже, які вже надійшли святи, і зичу, чого вам позичить вам,
сказати доброго. Ну, то, що всі, звичайно, кажуть, тільки ось год такий, щоб для мене особисто не вельми веселий, тому що шмат там і родних зійшло, і для білоруської сцени так само не самий щасливий год. Ось не лічно то, що ніякі проєкти ми робимо, і що на сцену практично ні на яку в Білорусі не вийти. Ось, але що зычить чоловік чоловіку? Надії, тому що весна хутка. В любом випадку. От ми зараз це свято переживемо, от цей колядний марафон. А після колядного марафону весна. Ось це на Продвесні плачуть лядяши, як сьогодні. Я ще... Ну, ось якби чоловік, особливо в білоруських обставинах, він живе надією. Заходьте там, я не ведаю, там вам допоможуть наші сябри, може, які кресла знайти, тому що вони тут де-то були. От їх, я не ведаю, два, это для ВІПу, що там... Тому я зычу вам надії, а вже добробит, здоров'я, дітки, хто хоче, внуки, хто і, ну, і все, що сам чоловік собі пожадає, ось це я вам жадаю. Ну і собі, звісно, ну, внука зарано, а ось каб можна було вас ще зустріти у концертному залі Мінськ, у лялічному театрі, у Городні, у Могилєвському хімволокні, і де заугодно, де Берозовським шклозаводським домі культури, тому що ось я, директор шклозаводського дому культури, мені сказала: «Дмитрій, а ви знаєте, ми не можемо вас прийняти, ви так само, от к нам прийшла бумажка», і я кажу: «Ну що ж, нічого, потерпімо». Ось це вельми хотілося б. Зустрітися з любими артистами, не тільки з Войтюшкевича, а з усіми тими, тому що є шмат. А ще є літератори, які так само вельми хотіли б зустрітися з вами. Ось не тільки у книгарні Логвінов, а ось просто у залі, тому що у той самій Європі вельми модно зустрікатися з літераторами, з поетами, з письменниками, і зали вони великі збирають і читають свої твори. І це шмат кому цікаво, тому що у ефіри не тільки білоруським, а ось FM, весь час народ ніяк так забавляють, а хочеться, каб просто поговорили, каб ніяку тему цікаву, ніяку проблему підняли, тому що у нас так все хороше. Пробачте, що шмат кажу. Почну пісня на вірш Артема Ковалевського, називається «Мой сябра анёлак». Одно з пожаданняў, каб вам, ось, вот, кожным. Я кажу, што і кепскому чалавеку было б добра, каб вот анёл над ім так троху быў, каб ён трохі, ну там, стаў лепшым. Мой сябра анёлак згубіў свае крылцы да самага ранку, анёлку не спіцца. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, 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 шукае анёлак нябога, і крыльцы шыць зноўку ён просіць у Бога. Ён просіць у Бога, ён просіць у Бога, ён просіць у Бога. Анёл-аховнікам вам на весь год.
Ну, ось, от уже і народ, як народ підтягується, і настрой створюється святочний, коли ёлочка ззаду. Так, глядіть на мене з подарунками. Я, ну, тоді хочеться колядку. Колядка, вона така... Мені на вельми подобається, ну, не то, що тому, що моя музика, а тому, що от я гэтай калядкай адчуваю настрой хатні, калі ўсе родныя, нема нікога непатрэбнага, тэлевізара нема, і, ну, і ўвогуле інтэрнэту нават нема. І вось гэта, калі сядзіць твой блізкі, калі вось дзеці гоюцца туды-сюды, трых трэба пасадзіць, а ім не сядзіць, ну, а ты вось вельмі рады, што яны падрастаюць, што свечкі гараць, што, ну, вот некае такое, ну, ты растеш, старэеш, і вось, ну, і, прабачце, давно не плакаў на сцэне. І хочацца плакаць. Ну, ад радасці. Вот каляды – это такое ціхае, некрыклівае, без інтэртэйнменту свята. Вось такое просто... Ясна-красна каліна ў лузе, шодры вечор добрым лю. О, ясна-красна галічка ў матулі, шодры вечор добрым лю. По двору ходила, увесь двор карасила. Щодрий вечор добрим лю. Вийшла на гані-гані зазялі. Щодрий вечор добрим лю. Сені зазвінелі, щодрий вечор добрим лю. Зайшла у хату, у хаті бояри, щодрий вечор добрим лю. За столом сядять м'ядочок держать, щодрий вечор. Кубки наливають, галічку змовляють. Щодрий вечор добрим лю. Щодрий вечор добрим лю. Щодрий вечор добрим лю. Щодрий вечор добрим лю. Щодрий вечор. Щодрий вечір, щодрий вечір. Щодрий вечір. Таку я пісню. А між іншим, на Новий год по каналі. Глядіть концерт Дмитра Войцюшкевича. Сольна. Ми там у троїх граємо живий концерт. Вельми. Ну, вельми, ну, повинно быть прыгожа с пункту гледжання. Ну, і мы і співалі ўсё на жыўца. І гэта будзе две часткі. Одна перад Новым годам, 22:50 па беларускім часе на канале. І якраз у Новы год, праб'є гадзіннік 12, і глядзіце, вось такого беларускага героя, мяне прыгожа адзелі, там, далі кашулю Армані калекціонік, гарнітур, Кельвіна... Рекламу ніякая, не кажу нічого. Ось, камінтерна. І, ну, і вельмі добрая музыка. Ну, ведаеце, для мяне був вельмі такі... Так сталося, що мої музики не змогли. Вони там ніде були, там, хто в одному боку, хто в іншому.
А быў Канстантин Гарячы, я вельмі рады такому супрацоўніцтву, выдатнейшы піаніст сучаснасці беларускай. І малады удзельнік ансамблю Рэха, яшчэ ён выпускаецца з кансерваторыі акардэаніст, вось Віктор Паўлючэня, ён вось на акардэёне, і мы так от на траіх сладзілі. Я, ну, прабачце, мушу пра гэта расказаць, вельмі, мне здаецца, некепскі жывы канцэрт у студыі польскага тэлебачання. Пасля гэтага канцэрту польскія аператары, вы ведаеце, што робяць аператары, вот, ну, камеры стаяць, яны спяць звычайна. І на беларускім тэлебачанні, я памятаю, это 20 гадоў. Ну, яны паставілі камеру, ну і там як бы выконвае функцыю, але хутчэй бы это скончылася, это. А яны падышлі і нам рукі паціснулі, сказалі: "Дякую за цудоўны канцэрт". Гэта было для нас вельмі важна. І так даўно, таму што, ну вось, я сёння буду плакацца, сказаўшы: "Дайце сцэну беларускаму артысту". Песня для вас, дарагія дзяўчаты, таму што вось, ну, кажуць, што асноўная публіка артыстаў кожны гэта дзеці і жанчыны, таму што, ну, мужчыны вось як у гэтай песні спяваюць, ён марыць, ну, а надзеянне вельмі рэдка. Так, ён як так пасіўна сочыць за працэсамі, вось, якія адбываюцца ў свеце. Ну, магчыма, гэта не так, можам паспрачацца, я прапаную дыскусію сёння замест канцэрта, але паспрабую з песню заспяваць даўным-даўно, якую не спяваў, называецца "Арыстакратка кахання". Лёс мяне сцежкамі радасці вёў, вёў да цябе на спатканне. Ты, беларуска, ты нашых краёў, арыстакратка кахання. Гэта кахаць цямна да відна, гэта галубіць да рання. Можа ў зняверным свеце адна, арыстакратка кахання. Посланница светлого дня, полная замилования. Ты недосяжная, яка вышиня, арыстакратка каханья. Панскага роду натуры не мні, я не прошу панавання. Быць мне дазволена па слугах тваіх, арыстакратка каханья. Згоден кіпець я ў пякельнай смале і не прасіць ратавання. Толькі пад ночы сказала але, арыстакратка каханья. Светлого дня, полное замилование. Ты недосяжная, яка вышиня, арыстакратка каханья. Дзякуючы гэтаму канцэрту, які вы ўбачыце на канале, узніклі новыя, альбо так узрадзіліся новыя песні, якіх я даўным-даўно не спяваў па розных прычынах, таму што ўвесь час хочацца з вамі дзяліцца новымі прэм'ернымі песнямі. А вось ужо прайшло некалькі там, ужо 10 гадоў з некаторых праектаў, і тыя самыя паравіны слухаюцца ўжо як так, ну, па-свойму, некі, ну, па-перше, ёсць там гісторыя з гэтым звязаная песнямі і так далей. Вось. Ну, і сёння ў нас яшчэ снежань, і там ёсць такі вельмі прыгожы верш Валеся Камоцкага, які я яго папрасіў напісаць, таму што мы яшчэ не ведалі, што гэта будзе паравіны году, ці, ну, нейкая там звязаная з вот сезонамі. А нешта, а просто вот неяк так песні там пра вось пра любоў, пра я ішоў да цябе, і хто ведаў, што гэта будзе верасень. Вось. І снежанская песня там называется "Перажыты дзень".
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Лай-ла, лай-ла, лай-ла. Раскидан снег, пережитый день. Быцам развиталися, а куды идти? Пережитый день не кончается, ночь не починается, покуль побач ты. Пережитый день не кончается, ночь не починается, покуль побач ты. Лайла, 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 лайла. Небо хмарами охинутое над моими марами замыкается, рассказалося непочутое, тое, что даўжэй за ўсё забываецца, рассказалося непочутое, тое, что даўжэй за ўсё забываецца. Раскидала снег небо хмарное, сивизна холодная, там куды идти? Пережитый день не кончается, ночь не починается, покуль побач ты. Пережитый день не кончается, ночь не починается, покуль побач ты. Пережитый день не кончается. Да ты к американских госпел треба петь. Ночь не починается, покуль побач ты. Дякую. Тут два места, не бойтесь, посадите двух женщин как минимум. Можно троих тут на вот присесть. Бачите? Спокойно, можно в угле расслабиться. Тут такие кресла, Тутбай кресла называются. Купляйте кресло Тутбай. Еще одна песня, якая, ну, зараз вот таки выглядает на такий бест, можно такий безконфликтный бест, потому что коли я почну спевать про іншая тема, а вось якби, ну, і гэта час ад часу патрэбна, навошта весь час якби быць рэвалюцыянерам, хаця, канешне, якби так я і не планаваў. Вось мне здавалася, вось перажыты дзень і ад зімы я хаваюся ў гэтых вачах і класна. І вось, аднек так склалася. Ну, тым не менш, песня на вершы Назь Мікалаевіча Бураўкіна. Называецца «Месяц жоўтая лодка». Зараз поўня. А песня вельмі прыгожая, і тэкст вельмі прыгожы. Я ўвесь час думаю, як вось так вот, вот як так можна пісаць прыгожа. Між облоком пахне мята, солодка, солодка, далеко, далеко. Обвялых прокоса дремле тише святая.
твої теплі коси. Я невміле рукою розплітаю і цілую шию і локті, а во всім виноватий. Жовтая лодка, ти солодкая мята. З рамонками білими оплятаю їх стежку воскою. Ловлю ошалела гарячія милія вусни і цілую шию і локті, а во всім виноватий. Я виступав на дитячим летнику, і археологічним, і там були діти, там 13-14 років, і з ними був, ну, не чисті батька, і він майор міліції був. Ну, і у лісі все це. І якраз, ну, міліціонер сидить перед носом. Ну, він не був у формі, але во всім виноватий. Я одразу його: «Хто виноватий?» І він так: «Місяць, жовтая лодка, ти солодкая мята». Бачу, дітей. Пара-па-па. Солодкая мята. Не ведаю, што спяваць. Давайте пагляджу то, што можна. Ну, так, гэты год ён быў такі насычаны ў мяне з пункту гледжання. Я нарэшце выпусціў альбом на вершы польскага паэта Рафа Лаваячка. Ён такі, ну, хтосьці пісаў: «Ятюшкевіч, будзе шансонам, з дурдому, значыць, у тюрму». Магчыма, трэба было б займацца некімі лягчэйшымі тэмамі. Ну, а жыццё вот артыстаў, гэта ж вялікае шчасце займацца тым, што ты хочаш. А яшчэ плюс можна і выдаць гэта. І гэта яшчэ частка тваёй прафесіі, а яшчэ вывучыць вот такія складаныя моманты, пра якіх на радыёстанцыях дзе нас весяляць увесь час. Вось нам ставяць песні, вось там в офісах людзі сядзяць, і ў іх гэта проста некая такая свая радасць ад гэтага. Хаця я задавальненням раней слухаў «Дзверы да станцыі», зараз адна засталася. І дзякую Богу, што яна ёсць. Радыёкультура. Вельмі класныя там праграмы. І я вам раю слухаць. Там ёсць тэмы і пра культуру, і Сярожа Пукст вельмі класна экае. Вось, і тэмы цікавыя, і пра музыку шмат. І ўвогуле не самыя дурныя людзі там прыходзяць і нешта кажуць. Размаўляюць адно з другім. Гэта важна. Дык вось, з гэтымі тэмамі, такімі няпростымі, ну, неяк так, там, не то, што там пагружаешся, але цікава, ну, час ад часу, невядома, ці спатрэбіцца ў жыцці, але вось, гэта шчасце, вот некі такі універсітэтах ці школах шмат якіх там прадметаў там вывучалі. Вось, невядома, на халеру там нешта, але я ведаю, дзе кардзельеры, напрыклад, дзе анды, дзе там, ну, з матэматыкай у мяне лепш было, чым з фізікай, бо фізіку я прагуляў, мне вусы пачалі расці, я на дзевак уже глядзеў, і мне фізіка як бы так, ну, а з матэматыкай вот трохі там лічыць умеў. Песня, пачну з Рафа Лаваячка, адна песня, яна, вось,
якби була перша, саме кажу тобі тихо, ось на менавіта у святочні колядні дні не ругайтеся, і вас почують. І ось у театрі кажуть: кажи тихо, шептом, і тебе усі почують. Тому що увага концентрується, коли чоловік кричить весь час, то його і не чувати. Ну, а для людей, які кохаються, це вогулі так приємний момент. І не так часто люди так кажуть одному тихо, так і все. І все чутно. Тебе так тихо я бом свечу, и квітна гвязда на онце моей крви. Стою мне в очах гвязда твоей крви, мой так тихо, аж мой тень есть белый. Кажу тебе так тихо, як и ты мне. Кажу тебе так тихо, як и ты мне. Я холодный остров для твоего тела, якою падає вночі гарячої кроплі. Кажу тобі так тихо, бицем про сон, тече твій пот по моїй скури. Мови до тебе так тихо, як ти до мені. Мови до тебе так тихо. Мови до тебе так тихо, як птак, у світі сонця впущу в твої очі. Мови так тихо, як за жесть без марщки. Кажу тобі так тихо, як ти мені. Кажу тобі так тихо, як ти мені. Мови до тебе так тихо, як ти до мені. Мови до тебе так тихо. Я там поблитав слово, ті, хто вже цей проєкт ведуєте, ну, ви даруєте, тому що не було ні в одного концерту, я б не забував усі слова. Це вже якби частка в образу. Некоторі перші роки цих концертів ходили, як він мог непрофесійно підрихтуватися. А для мене вже ці, не це було важливо. Мені було важливо вийти на сцену, некі емоції, а то, що недосконале, ну так, це ж якраз таки можна виправити, ліпшим стати. Я ж лічу, що я ліпший артист став, чим був там на початку. На початку шмат плакав на концертах, там, ну і текст, а зараз вже все підрихтовано, водичка. І, ну і якби... Я сьогодні з Владимиром Прокопичем їхали у лазню, ось, чисто зі мене веником так отпарили. І ми розмовляли, от, поки у цій пробці стояли на проспекті, про різні речі, про от те, що можна над проєктом працювати год, а можна 6 років, і винік може бути який завгодно. Може бути як добрий, а як, і, ну, буває, люди от, пишуть альбом усе життя. І в виніку він написав, видав цей альбом, а ніхто не хоче слухати, тому що він вже замучив вже своїм альбомом, там, ну, як мінімум, так, усіх родних. І вже час змінився, тому що нам здавалося 90-е, ось, як я пам'ятаю. Там, і от погляділи на тих, хто, може, так само глядели на родний альбом, 15 років, мені здається, що вчора було. Я так його був. Мене називали у палаці ще Федя Проволка. Ну, чому я став Тодором? Тому що я не хотів бути Федором. Тому що, ну, Федор – це такий от, безхарактерний Федор Іванович, видаєте, такі, ну, якби, Федя, там, сходи, там, принеси, там, а тут Тодор, твердий, ну, і так далі. Ось гэта такі речі. Ну, і гэта все було недавно, і час був, і були круті люди, які після не стали крутими, а ми були це все сачили, ми ніколи крутими не були. Ось тому, ось мастацтво, напевно, я колись не то, що якби не усвідомляв того, що один з ніяких режисерів, Максим Кислєвський,
казав, што мастацтва, ці хто ще сказав, що мастацтва гэта фіксація нашого часу. От для чого потрібно неке там зафіксувати свій час. Ну, зараз я ведаю, що особисто свій час я фіксую ось гэтымі альбомами, проектами, тому що ось народний альбом гэта от частка того часу. Шмат говорю, пробачте. А зараз пісня. Яна з наступного проєкту, ось там журналісти, звичайно, там, ну, не звичайно, ну так буває, що вони не, ну, не поглибляються. Ось шансон, там, блатняк, і понеслося. І там уже читаю коменти некі, там, чоловік з глузду з'їхав, артист Войтюшкевич, і так далі. Там. А знов-таки тяжка тема, ведаєте, ми зараз тут вот у теплых этих нам светлые, и а некоторые вот шмат людей, яких мы поважаем, сидят в камерах, и вот ничего с ними не могу зарабить, нияк, никто не может, нияк, нема такого авторитета, хотя, ну, як-то авторитет есть человек, який может их вызволить, а ли до его никто не может догрукаться. А, вот, и еще важно то, что каждый из нас, политика, не политика, мая вот такая, вот есть такая, не зарекайся, кажуть у нас, незвичайно. Вот я почему почав с 90-х, крутые были, а после раз, и вот не крутые, турма, сума, вот такие речи, что от нас час от часу не залежить. Тому я вам зычу вывучать эти темы. Але вот как все ж таки, ну, было, один мой знакомый, значит, девчина из Варшавы сказала, моя знакомая сказала про шансон, говорит, тебе треба посидеть, как минимум суток 15. Я так кажу, ну, якби не то, що там супраць, не супраць, ну, хоча не супраць, значить супраць. Але в білоруській ситуації ніколи не відомо, як коли воно може наступити. Ось, якби, ось є такі, ну, не дай Бог, випадки, коли там, от, не дай Бог. А є, от, йдеш по вулиці після концерту, ці, от, якби, там, не ті пісні співаєш, і чух, чах-пах, мінімум на 15 суток. Тому я почну вот с такой важной темы для меня особисто. Это песня про маму на верш Геннадия Миколаевича Буравкина. На Беларуси 9 миллионов жихаров там, и 400 имам зих, там шмат, большая полова. Это мамы, те будущие мамы. А песень по-белоруску нема. И вот народные артисты наши, заслуженные артисты, спевают песни по-российски про маму. А я лечу, что коли мама твоя гэкая и чекая, и размовляя, ну, не до конца на литературной белорусской мове, а есть ты, какие размовляют, то варто было бы, ну, эту песню, как минимум, артисту, композитору, поэту написать. И мы написали с Геннадием Николаевичем песню, и она называется «Ты живи, моя мама». Коли щастя отовлять, ти затихну в журбе. Я завсёды матовля, вспоминаю тебе. И несу, як закляття, перед Богом вину, что тебе, моя мати, я покину одну. Ты мне родная самая, по души по крыви. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Ты мне родная самая, по души по крыви. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Сярод тлуму людського і у притішаным сне тісне серце тривога, як ти там без мяне. Пасля ростані горкай, перажыўшы зіму, я на родным падворку знов цябе абдыму. Ты мне родная самая, по душы по крыві. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Ты мне родная самая, по душе по крыви. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Мы
Ми ж ніколи спокусай зломяні не крані. Про тобою повинюся, як ніколи раней. Ти мені родная самая, по душі покриві. Ти живі, моя мама, довго-довго живі. Ти мені родная самая, по душі покриві. Ти живі, моя мама, довго-довго живі. Дякую. Може бути якісь просьби, пожаданні? Спасибо вам. Ну, а що ще, пробач? Подранні. Я йшов до тебе. Попури зробити такою з Фінбергом разом. Проспівати. Зараз щось заспіваємо. Зараз я подумаю ще. Я все поняв. А, я ще одну серцешипательну пісню з нового проєкту. Вона, ну, ризика стати народною, а для композитора це найліпший комплімент. Так само на вірш Геннадія Миколаївича Буравкіна. Ну, ведайте, коли ще буду з вами бачитися. А тут раз, і на полгода вже потім буде тяжко, і ніхто і бачити не захоче. Я всю пісню проспівав. Називається «Зорка у вікні». Гэта вось гэтага новага праекту, які будзе ў наступным годзе, на вясну мы яго выдадзім. Гэта такая песня, як на падляшы кажуць, сэрцашчыпательная. Ну і такая, ну, такая мужчынская песня, вот калі хочацца таксама, ну, там чарку кульнуць і так уздыхнуць. Доходяги улеглися на нары, ні гудков, ні птушек не чутно, тільки зорка позні за хмари зрідку зазірай мені в окно. Світиться, як свічка дорогая, у тривожной стоянной мгле. И увесь час загадково мергая, быцем бы мне спочувань шли. Чим я надо помах, чим не можа, хіба што будете успамін. Разгубился я на раздорожі, і куди не кину сюди клин. Я давно вже сам собі не радий, шкадаванне серце мне пяче. Засталіся тільки боль от страды, і надія кволая яшчэ. А чаканне волі воскрасае, грэецца ў душы маёй на дне. Зорка мігатлівая вакля, чим я надо помог, чим не можна, хіба што будеть успамін. Разгубився я на раздорожі, клін.
чим яна допомогчи мені може. Хіба што будіть успамін, розгубився я на рази дорожі, і куди ні кину, всюди клін. Ну, это треба атмосфера, треба, ну, от, ведаєте, так, ну, не завжди ж так хочеться трястися, там, а тут треба сісти вже таке, от таке душевне. Ну, може бути, я вам, і це все не до речі кажу, але мені здається, що час від часу, мені отримлюється весь час веселі пісні писати. Значить, я їх з більшого пишу не веселі, а такі некі дивні. Наступна пісня. Про русских мужчин. Это вот я говорю про как раз про этого золотого, який. Ну давайте мы колыханку спочатку, потому что, ну, яна прихожая песня, и спать можно в этих креслах, вот я люляє облуки, як в озеро хвалі люляє, дриготка пішок на високу, тебе калишок калихаю, я тебе закалишу, як калиша Бог душу, залюляю, залюляй, я кахаю. Я кахаю, я кахаю, як листя зазябла на ветру, тебе залюляное ветром, як месяц, як месяц, плыве залюляный на ветру. Я тебе заколышу, о-о-о, як колыша Бог душу, о-о-о. Залюляю, залюляю, я кахаю. Это тут бай на вас, что креслы. Як небо люляє облоки, як в озеро хвалі люляє, як музыка довжиться тише, коли уже зникає, зникає и зникло. Хочеться підняться, я зараз кресло приберу. Треба було так ефектно ногою. Раз, я там ёлочку повалила бы. Я тебе закалышу, о-о-о, я калыша Бог душу. Залюляю, залюляю. Like I love you, I love you. Я кахаю, я кахаю. Мені більше подобається у цій пісні, якраз таки, ну, вже пісня-пісня, ну, от підходить мужчина до своєї жанчини і каже, ну, я тебе заколишу, от це мені більше подобається, я тебе заколишу, так що, я кахаю Бог душу. Так що, ось це більше важливо, ну, чи яна йому може сказати, я тебе сьогодні заколишу, і він не ведає, як втікати, чи наоборот радуватися. Ось таких навіяла пісня. Что помнишь ще такого? Я йшов до себе. Білоруські мужчини. О, давайте сусідку. Тому що у нас є. Ми тут формуємо в образ білоруського чоловіка. От гети, якраз от той, який прем'єра, ті, хто не були, ви почуєте гетю прем'єру сьогодні. Але там так само є слово сусід, і от ці відносини, як це все. Сусідка, пісня на вірші Геннадія Миколаївича Буравкіна. Гімн сьогоднішнім агрогородкам. Ла-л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 а-
опёршись, значит, калитку глядзіць так. У яго бейсболка, ён кепку ўжо не носіць. Што там напісана? Тутбай напісана. Кепка Тутбай. Калі раніцай вёдрамі ляскала і да рэчкі спяшалася босая. У іх вай-фай у вёсцы. Я цябе цалаваў краскамі, я цябе цалаваў росамі. Я цябе цалаваў краскамі, я цябе цалаваў росамі. Калі ў поўдзень ішла палеткамі, маладога спакою поўная. Я цябе цалаваў кветкамі, я цябе цалаваў промнямі. Я цябе цалаваў кветкамі, я цябе цалаваў промнямі. Калі ўвечар да весніцы выйшла і стаяла пад віжнямі колкімі, я цябе цалаваў тішаю, я цябе цалаваў зоркамі. Я цябе цалаваў тішаю, я цябе цалаваў зоркамі. Ла-лай, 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 ла-лай. Историю шмат разоў чулі, таму я не буду расказваць, як ён бедны перажывае, кім ён вогуле, чаму ён прыехаў, застаўся, таму што, ну, так, па-перша, ну, ён быў в універсітэце не на платным, а на вот, як бы, так нармальна, і мусіў 2 гады адпрацаваць, ну, адпрацаваў, неяк так застаўся, ну, шабашаў, некуды ездзіў у Мінск, ну, і ўсё роўна неяк там не, ну, як шмат людзей толкаюцца ўсе, і... А тут і от поле, і речка, і суседка. Але ён такі беларускі мужчына, які тармазнуты троху. Ён такі, ну, спачатку прасуе, а пасля усведамляе, што ён робіць. І, ну, і так з каханнем яго. Ён якби сэрцам адчуваў, але вось не ведаў, як з гэтым сэрцам разабрацца. Таму 8 гадоў ён пражыў, а суседку ўже на 9-й год пашоў, вырашыў, што яна яму страшэнна кахае, закахаўся ў яе. І ён, як усе беларускія мужчыны, на Новый год постановил, все, значит, он не был дуже петущий, ну, и так трохи курил себе папироски, але так, ну, так, звичайно, сидел в неких чатах, комментовал на нашей Ниве, на белорусском партизане, под ником там, не веду, каким-нибудь, але, ну, такие спокойные, такие вот неговорливые, такие, ну, я постановил, что вот я кидаю палить, курить папиросы и пойду признаваться до суседки, а помеж ихними дамамі такі плот і такая брамка. І ён трымаецца, рукі моцныя ў яго, але калоціцца ўсё ў сярэдзіне і звонку. І ён не ведае, як эту брамачку адкрыць. А раптам скажа не, як вот у шэнгенскай басадзе якой-небудзь. Ўсё, грошы заплаціў, а сказалі не. І вот, ну, але ён ўсё ж такі, ўже сказаў на Новы год, што кідаю паліць, курыць, пайду прызнавацца, і пайшоў прызнавацца. Что я к ночу в окно погрукаю, недосяжная и спокусная. Я тебе целовал думками, а хочу целовать. Ну, тут вы у Минску на Тутбай, ведаете, что в устнами. Одна жанчына в Варшанском районе крикнула на всю залю: «Губами!» Я кажу, што мілая, заспявала б ты лепш, ну, губкамі, так уже ж можна, а губамі па-беларуску такого нема. На от самым горшым аграгарадку беларускім ты ўсё равно ж не кажеш губамі, ці, ну, губкамі, ці вуснамі ўжо скажы. Вось, і там, дзе трэба было сказаць, хачу цалабаць вуснамі, у гэтага беларуса, які застаўся жыць у аграгарадку, ўсё жыццё перед вачыма, жух, як кажа Рыгор Іванович Барадулін. І пранеслася, як чытаў нашу Ніву, як сцягі мянялі, як усё неяк у краіне 90-е ліхія і нешта яшчэ, і нешта і што? Калі ты мужчына, залатыя рукі, ведаеш, як скласці печ ці камін добры, як каму зрабіць, і не можаш сказаць жанчыне: «Я хачу цалаваць вуснамі». Як прыгожа гучыць: «Хачу цалаваць вуснамі, вуснамі, вуснамі». І
Ён прымаў спаліла яму там гэты ягоныя вусны, а ён: я цябе цалаваў кветкамі, я цябе цалаваў росамі, я цябе цалаваў краскамі, я цябе цалаваў промнямі, я цябе цалаваў зоркамі, я цябе цалаваў цішаю, я цябе цалаваў думкамі, а хачу цалаваць. Ведаце, стаіць яна перад ім, уся такая вось, яна чакала яго, от ён прыехаў у гэты гарадок, а яна чакала, яна ведала, што ён прыйдзе. Яна не магла першая сказаць там: пайшлі. Яна была ў добрай вось сям'і выхаваная, тата, мама, павінны былі сваты, павінны былі не вось красны тавар, гэты кут чырвоны, ўсё, яна павінна была пусціць вочы і чакаць, калі ён скажа вось так, і яна стаіць перад ім на ганку, хустцы так завернутая такая, дрыжыць, усім відам паказвае: дурань, скажы што-небудзь. І гэты мужчына: ага, цалаваць. Як бы ў ваду, таму што ён не ўмее так адразу ў вочы глядзець, як у галівудскіх фільмах «I love you». І ён так... так, ага, жо цалаваць. Ну, магчыма, ён, можа быць, як у амерыканскіх фільмах, так, там, з этим пісталетам, там, а хачу цалаваць вуснамі, ані. А хачу цалаваць. Ну, давай жыць разам. Ты мне падабаешся. Типа, я цябе кахаю. Кахаю. І ведаеце, што людзі не так часта ў жыцці сваім кажуць кахаю. Вось здаецца так, што я цябе люблю. Ну, я цябе люблю, я цябе кахаю там. Ну, не бывае такого. Нармальна чалавек можа сказаць ў жыцці кахаю, і гэта адчуць 2-3 разы, не больш, прабачце. Можа быць, хто і адзін. Вось, ну не 100. І вось гэта важна, каб ён сказаў. І ён сказаў так, як мог. І эта жанчына яго прытуліла. Колькі яны стаялі на гэтым ганку, невядома. Вядома толькі, што ў гэты момант на ўсіх банкаматах Беларусі яны завіслі. Фуры сталі на трасе М1. Стала ціха-ціха. Ось над гэтым гарадком пачалі зорачкі так, як на каляды некі цуд. Закруціліся пасля над гэтым ганкам, над гэтым гарадком. Жух-жух-жух. Дыя кропачкі і усмешка. Я не ведаю. Ну, мы так уже потихо будем подыходить до нашего финала. Але тем не менее, я хочу вам проспевать. Ну, покольки вот сусед, еще хочется проспевать песню про мужчину белорусского. Потому что, ну, по-перше, был, дякуючи шведскому мужчине, народился белорусский мужчина. Вот как бы Ева з'явилась из Адама Вага Рабра, а вот наш белорусский мужчина з'явился тому, что был шведский мужчина, аўтар Крыстафер Леандор, калі я не памыляюся, напісаў верш пра шведскага мужчына. Шведскі мужчына выдатна ведае 10, ніколі не змешвае колеру ў пральнай машыне. Ну і шведскі мужчына статыстычна найлепшы ў свеце бацькі. Шведскі мужчына не такі ідэальны, ну там вельмі шмат пра іх напісана ў гэтым вершы. І толькі адно слова, там не адно слова, апошняе, час ад часу шведскаму мужчыне бывае неяк маркотна і сумна, калі вось ён ідзе ад электрычкі з прадуктовымі пакетамі для чытання ў дарозе, і ён глядзіць, як сонца сядае, і неяк там, я бачу, о, чалавек,
нормальний чоловік, йому сумно, йому ніяк так і буває і самотно, і він переживає своє, не тільки ось так, як все, як ми бачимо, як в Ікеї ідеальне меблі, ніяке чи що там. Ось я побачив в цьому людськість, і попросили ми Андрія Ходановича написати щось про білоруських мужчин. І Ходанович написав літерально, якби все наадворот. Де кожне якби, слово, ці кожна ідея, це мінус нашим білоруським мужикам, значить і мені, і усім тим, хто прийшли на концерт, і всім тим, хто слухає нас, глядять на Тутбаї. Але нам залишилося, ось, крім надії, ще ось трохи сміятися з себе, тому що ну, ось, у наших обставинах, ну, коли не посмієшся, тим більше, що офіційна статистика, білоруські мужики живуть на 20 років мені. Я своїй жінці кажу, що ти мені нагружаєш? Мені берегче повинно. І тому ось білоруський мужчина, він, не глядячи на свої такі, ну, шмат такі мінуси, по версії Андрія Ходановича, він все ж таки був, є і буде, і залишиться чистим об'єктом кохання. Белорусский мужчина живет в самом центре Европы, коли верить мапе. В этом центре стоит канапа, и белорусский мужчина лежит на канапе. Белорусский мужчина, выдатная 9-10, ведает 10 бульбяных стравов и 110 отмазок не чистить бульбы, бо маешь мат инших справу. Белорусский мужчина не чув политкорректность николи, и тому жартой так смешно, что лепей не слухать без алкоголя. Кожный третий пьет пиво, другий кожный третий горелку, а третий разумеет, горелка без пива, гроши на ветер. Его дед пережил колгас и мелиорацию, его батька кризис среднего века и гиперинфляцию, его дом пережил ремонт, его кум пережил кастрацию, он говорит, что может быть горой и мою рацию. Белорусский мужчина, подай женщине руку и набудь кветок, и одной чи повяцая не раскидывать под ломи шкарпеток. Белорусский мужчина привозит машину, пригнанную за мяжи, и другую половину життя счастливо живет у гаражи. Белорусский мужчина, як там, где там родима, комарами, еще, як там было там по тексту, неважно. Короче, там, где больше родимы, там больше болотов. Засинаю так соуці, що їде на мой, прочинається в незнайомому трамваї, і нікому не ясно, за що його жонка триває. Вибач, білоруський мужчина, футбольний аматор, коли раптом заб'ють мазіли, шматкватерний дом потрясають пекельні сили. Білоруський мужчина вибачає футбол, гараж і бухання. Білоруський мужчина – чистий об'єкт кохання. Дякую, Ліки. Ну, для тих, хто не був на концертах, я розказую у городі Гетеборгі, я розказую цю історію тільки по-ангельську. І я розказував так, що про шведських мужчин, які ідеальні, і що вони так само люди. А після я розказував про білоруських мужчин, і що у білоруський мужчина, ось чистий об'єкт кохання, я особисто переклав «My English not perfect, but». Я переклав «Белорусь man is clean object of love». На що шведська, значить, шведська літераторка підійшла до Марики Мартисєвич і запиталася, «Дик шток, яни не мильтые були?» Ну, оказалося, що my English clean, это там, ну, помытый, там, стерильний, там, і так далі. Pure, это ми вже ведаємо, що Піт Паул у нас там допомагає. Ангельської мовної версії. Ось такі білоруські мужчини, але все одно чистий об'єкт кохання. Бережіть наших білоруських мужчин. Дякую. Ну, є ще одну пісню, поки вже... я вам, видите, зараз проспіваю пісню про жіноче тіло по-білоруську. Видите, Андрій Ходанович переклав Рафала Ваячка. Мені здається, що це один з найліпших віршів, перекладених на білоруську мову і присвячених жіночому тілу. Хай мені дарують феміністки.
Твоє тіло з моєї праги, ніби з гліни. Чули скульптор, я майструю, що хвіліни. Сліпить серце зиркає лямпою у патроні. І напруга ніткою пульсу б'ється у скроні. Браму литок розмикаєш, як долоні, відкриваєш перспективу аж до Лоння. Сотні верстов довгих стягнув подарунком тим, хто зможе дотягнутися поцілунком. Твоя скура набринявши теплиньою, стала ваткой под моєю долонею. Як веселки перекулені отбиток, твої смучки понад брамой тонких литок. Браму литок розмикаєш, як долоні, відмикаєш перспективу аж до Лоння. Сотні верстов довгих стягнув подарунком тим, хто зможе дотягнутися поцілунком. Ну і так далі, не там можуть вести себе як завгодно. Дякую велике. Ну, покольки ось вас так розняволили, є ще одна пісня. Це як пожадання вам на Новий год. Хто не зустрів, зустріть свою ось другу полову. А хто зустрів, ось якби, каб завсюди стояло питання. На поверсі Григора Івановича Бородуліна називається «Питання». Моцне, як смерть, кохання, не слабейшее вино. І коли питання устане, мусить сметь отказ яно. У мене питання устало, поможи вложить яго. Як назвать яго пристало? Іга, ти ого-го. Чи сором ночі, хай сдавай. Легче в дух якраз, до речі, каб спочила голова. Як знайсти в такой тям речі, де м'якчейшая трава? В ветах неба ходить спешу, хоть яго ніжей приклей. Я табе ліхтар подвешу, у вина не треба вовши, і солодкая вино. Здай дявочи сором ночи, хай сховає да видна. Моцне, як смерть, кохання, не слабейшее вино. І калі питання устане, мусить метет. Thank you.
Ведаеце, вельмі шмат тэм, якія можна было б сёння адмаліць. У нас яшчэ дзеці і святы. І ўвогуле, ну вось як бы такое, такі настрой, год заканчваецца. Дай Бог, каб вось як бы ўсё кепскае вось зім зайшло, а трохі нам трохі лепшай долі для, ну, для вот для краіны, каб мы паверылі ў саміх сябе, згодны са Стэфанам Эрыксанам. Вось гэтага вельмі бракуе тут. Што бай? Развітанне. Каб чалавек прыйшоў да сябе, я ішоў да сябе, а пагарэлі масты. Я прасіў даць мне сілы масты папаліць. Я тлумачыў душы, што яна не баліць. Я ішоў да цябе. Ад мінулай зямлі. Стагачасных снягоў, што даўно адмялі. Я ішоў сам адзін паўз размовы дні. Ла-ла-ла-ла-лам, дай-да-да-дай. Рай-да-да-дай-дай. Аб вяртанні назад і не думаў ані. Я ішоў да цябе. Ад мінулай зямлі. Стагачасных снягоў, што даўно адмялі. Пагарэлі масты. Ла-ла-ла-ла-ла, лай-да-да-да, лай-да-да-да-да-да. Што цяпер, калі мне не сустрэнешся ты? Я ішу да цябе. Тагачасны снягу, што даўно адмялі. Я не ведаю, як з вами развітвацца. Але час, а колькі зараз часу? Ще говорить. Так і ніхто не сказав, о, беларусы. У нас просто сьогодні у лазні вибори президента. Я мушу свій голос комусь віддати. Чтоб вам еще такого проспевать. А, и коли я зараз найду текст, это вельми, вельми пригожий текст, я хочу его вам проспевать. На вершу Григория Ивановича Бородулина. Зараз я узгадаю. Де сустракаєш Новий год, там і зустрінеш долю. З повнюткою торбою турбот, що проситься на волю. Як зустракаєш Новий год, так і він тебе зустріне. Каб не подрив заздрості крот твоїх надій коріння. З чим зустракаєш Новий год, з тим год наступний прийде, каб перешкодив кригоход кориді при кориті. З ким зустракаєш Новий год, поділиш тим дорогу, памкненню вольний кригоход.
скарб і вічну тривогу. Хто зустрікає Новий год на всю душу веселий, подкажуть, як робить приплод цвярозі аньоли. Хто зустрікає Новий год з темночі до світання, гадов своїх щасливих ход лічить не перестане. Ну, з Новим годом, з надходячим святами вас, ось так. Ну, некий настрой, я сподіваюся, все ж таки, вібрації позитивні. Я хотів вам пожадати бути здоровими і бути багатими. Тільки багаття – це не тільки гроші. Багаття – це залишитися жити у Білорусі. Багаття – це при складаних умовах. Ось, тому що дуже шмат людей хотіли б з'їхати. А хтось тут повинен жити, навіть коли справа безнадійна. А ось це дуже важливо, що хтось повинен тут робити справу, щоб білоруське слово жило, щоб був такий поняток: білоруська культура, білоруська еліта, білоруська зима, білоруська печка, білоруська їжа. Ось, щоб ми стали, ну, рівний рад, ось ці шерах з усіми нашими сусідніми кухнями, зимами, печками, культурами, елітами. Ось це дуже важливо. Ось, щоб ми повірили у себе. Бувайте здорові, живіть багато. 75 років назад два білоруських хлопці, Ісак Любан і Адам Русак, написали пісню, яку шмат хто з наших сусідів лічить своїми, і вони стали народними. Бувайте здорові, живіть багато, не хворійте, ось, і бережіть одне одного. Бувайте здорові, живіть багато, а ми вже ж поїдемо додому, до хати. В зеленой дуброві ми нашавать будем, і вашої ласки вовек не забудем. У вашої Господі широкое поле, нехай же на щасті цвіте ваша доля. На речках на ваших обрелели, каб води, каб плавали з криком гусей, карагоди, каб жита у полі трубою велося, каб сало у хаті кублами вялося, што дзень у капусті, каб плавала шкварка, да шкварки часінай вялася б і чарка. Яшчэ вам жадаем прыбытку ў хаце, нямала, нямнога, што год па дзіцяці не будзе і крыўды яшчэ і за тое, калі пашанцуе на год і падавое. Бывайце здаровы, жывіце багата, а мы уже ж поедем додому, до хати. Дякую велике. Ось гэта правильные аплодисменты. Вельми правильные. Ты, кто слухает концертные записи, завсёды ведаешь, есть правильные аплодисменты, есть неправильные. Так что, ось, ну, видать, нечто все ж таки да, есть у нас помеж вами сегодня. А я все ж таки хотел закончить вот с этой жартовливой песней. Мы сегодня постарались выяснить, кто такие белорусские люди. Ось, мы про жанчин, про суседок спевали и про и говорили нечто, и так, мы, может быть, может, не до конца, все ж таки. Але тем не менш, прем'єра пісні називається «Ти золотий». Вірш Владимира Некляєва, музика відомого білоруського композитора, скромного артиста Дмитра Войтюшкевича. Ось, гэта такий жарт новогодній. Все ж таки, ті, хто спазнілися і незгодні, ну, супакуйтеся. У гэтым житті повинно бути шмат усяго. Ось, а вже не потрібно, все відвалиться. Огороді мак, а у мене
твоїм житті усьо не тоє, а в моїм житті усьо не так. Я такий бідний, як той гроб, боже мідний, я зусім не крутий. Але мені тая, що мене кохає, каже, ти золотий. Сусіда видра молодая, утро з норки йой купив, а моя ніколи не питає, з ким гуляв і кольки я пропив. Я такий бідний, ніби гроші мідний, я сусід. Сусід пілу такую має, що дуби йой можна пілувати, а моя ніколи не питає, де я сьогодні буду ночувати. Я такий бідний, ніби гроші мідний, я зусім не крутий. У мене цариця, і другой такой нема де взять, як з такого щастя не напиться, з радості такой не загулять. Я такий бідний, ніби грош мідний, я зусім не крутий. Я думаю, что вот Яна каже, что я золотый. Так что, ну и вы своим мужикам кажите, и контролюйте их девчаты, потому что это все-таки мара новогодняя мужчины, ну, куда он пойдет? Кто его где отпустит? Так что с Новым годом, с надходящими святами, всего самого наилепшего. Золотый, я такий бедный, небе гроб. Ще мідний я зусім і не крутий, але мені та я кажа, що кохає, кажа, ти золотий. Ось, покольки білоруські мужики живуть на 20 років менее, кажіть їм золотий, і, можливо, вони будуть жити далі. Дякую великі, всього найліпшого. Кому треба диски, можна буде набути після концерту.